na aume ni momisi na aume ni mo kila kindu na by the way kana kotabiondo ona twese survive tutene enyu ona twese survive tutene aume by the way no mundu kwa mana twega kwinenya twese survive tutene enyu na wokutuminenda aume metegemete na wokutuminenda aume meyunga mete kirondo ni na wokutumine uya muthanyonge na kuya nini wa wopyo ila wesile tobando no yiwe beta ni wena kibeti oyiwe bayani kwa kalonde oyiwe bayani kwa mwekali oyiwe bayani kwa Susana na musyosuwe mondoome nikindu kiwa muno enda we mondoome nenda akwikana ngo sukumete by the way sindo ila we wange mutabya aume ndi mutabasiani kwetha imomenete ni mutabasiani kwetha nene mwendete na ni mutabasiani kwetha peyanya yeninde kwenda yoswa naka penda yasieninde kwenda yoswa naka na wokitumine na kwe yate enda we mondoome ikiabiti kila kindu chonde we na choketa niswe naku ela ni musi waku etaniswe naku ela ni siana si etaniswe naku ela ni kibetiketa niswe naku kibeti cha beta to ikewe osuni Elizabeth wabeta ekae twewe osuni mukanga nya wabeta osuni mukanga nya wabeta keuni kibeti changa nya tabeta tikwa nange wasi akwewe ay osuni litia wabeta kai litia osuni wao tenda kwewe osuni mukanga nya wabeta kila kindu chonde chaku sindu siaku sionde sietaniwe naku ona ngoko ila sie musi kwaku sietaniswe naku ona malunga ala musi kwaku meta ni kusie naku ona ngombe siabeta itena moethi ano mai kuola nya ngombe iswende sibeta itanisia unza isi siabeta isio siketaniswe naku ndimo menete ume by the way ni mwendete muno na openda sana lakini lazima mtii no mpaka mwitekele maundu na ninaku yetu ikina mpaka mwana abo mukaute Bible siogetina ni mbendei wewe kakukwaza kidogo ukambekea na wekumana wewe kakukwaza kidogo ukambekea na twesonga na mbe no yende yana kwetu mama undoni ni sainya mwithikio siasina